الفيديو ده بيقول له مامتك طول الوقت بتتفشخر بيك. انا عايزاك تسمع الجمله وتقولها لي هو ازاي قالها له. يعني انا هسمعك المشهد، انت قول لي اتقالت ازاي. اسمع كده. Your mum brags about you all the time. Your mum brags about you all the time. قال له ايه بقى؟ قال له your mom brags about you all the time. Your mom brags about you all the time. فالverb اللي هو احنا بنقول عليه بالعربي يتفشخر، انت بتتفشخر على ايه كده؟ كلمة تفشخر دي بالانجلش بنقول عليها brags اللي هو قالها. قال له your mom brags about you all the time. فانا عايزه اقول هو طول الوقت بيتفشخر بعربيته، اقول all the time he brags about his car. All the time he brags about his car. او عايزه بيتفشخر ببيته. He brags about his house. He brags about his house. فالverb ده معناه يتفشخر. طب انا عايزه اقول واحد شايف نفسه طول الوقت، هو شايف نفسه بقى، دي بتتقال زي بالانجلش. اقول لك he's full of himself. He's full of himself. He was always full of himself. He was always full of himself. او show off. show off دي برضو اللي هو بيتمنظر. كلمه بيتمنظر اسمها ايه؟ show off. You can't show off like that at school. You can't show off like that at school. فاسمع بقى انت الجمله دي وقول لي هو بيقول ايه. ده تحدي الليسننج بتاعك. اسمع الجمله اللي هيقولها دي واكتبها لي في الكومنتس. Amazing. The only thing more beautiful than your smile is your personality. The only thing more beautiful than your smile is your personality.